Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini kwtal job notification nalainai chini Tripura friends song. Omo hwnkhe chini Judge and Family Court, Udaipur, Gomoti District, Tripura. Friends song, omo wngkha all Tripura ni jotono rimanai friends song. Bo jaga o job ma rwnai hwnkha hwnkhe bo Gomoti o, Gomoti district ni je Udaipur, Udaipur ni je court tongo, o court o job ma rwnai. Omo hwnkhe Group D job friends song. Friends song, o jaga o je advertisement nong, obo norok muitu narwkdi, norokni form fill up bo ma khlainai, tei date November 29 tarik, obo muitu narwkdi. Hwnkhe friends song, omo hwnkhe peon cum orderly cum night guard cum sweeping, omo all Group D friends song, chwla bwrwi jotono rimani o jaga o friends song, norok kuno problem kwrwi. Hwnkhe friends song, oro total vacancy tongnai 13 ta, unreserved 6, ST 4, tarpore SC 3 tongo. Friends song, oro duita, o 13 ta ni bisingo duita hwnkhe regular, direct regular, tarpore 11 ta hwnkhe puila fix o ma khainai. Hwnkhe oro beton rijak tongo friends song, regular o friends song, regular ni bagwi o jaga o da tongo, fix ni bagwi bo beton rijak tongo, fix rok hwnkhe direct 12,000 khlai mannai beton. Hwnkha hwnkhe regular hwnkha khe tokni saka mannai. Hwnkhe friends song, o jaga o boyes hwnkha hwnkhe 18 ni simi 45 year jora twi rimannai SC, ST hwnkha hwnkhe. Tarpore o jaga norok rwna hwnkhe to 8 pass hwnkha hwnkhe no rimannai norok. 8 pass hwnkhe rimannai. Nwng ayang madhyamik pass, 12 pass, jesphano tongdi nwng rimannai. 8 pass hwnkha hwnkhe no nwng rimano o jaga o. Friends song, norok o jaga rwna hwnkha hwnkhe SC, ST hwnkha hwnkhe 150 taka application fee ma rwnai. Omo hwnkhe fee hwnkha hwnkhe friends song, bahai khe ma rwnai obo ang nongno sanai. Hwnkhe norok o jaga o job mana thang hwnkhe norok kaisa written examination ma rwnai 20 of 75 mark ni. Tamo tamo rwnai obo ang nongno details bai sanai. Hwnkhe chwng norok o jaga o apply khaina thang hwnkhe tamo ma khainai, kaisa form tongo, o form no fill up khlainai. Norokni joto document, ST, PRTC, nokni Aadhaar card, tai norokni certificate, tai marksheet rok tong hwnkhe ready, hwnkha hwnkhe photo, oro tinta photo nangnai. Joto nokni document no xerox norok bebakno soi rwui self attested soi rwi ready. Hwnkha hwnkhe norok je oro 150 taka fee hinwi samani obo hwnkha hwnkhe norok post office o thangwi norok, post office o thangwi norok kaisa draft ma tannai, IPO hwno. A IPO 150 takani norok ma tannai. A IPO o norok tamo hinwi swinai hwnkhe Judge Family Court, Udaipur, Gomoti District, Tripura hinwi norok ma swinai a jaga o, a je IPO o, friends song. Hwnkhe norok a IPO ma mano form ni logi o khe norok subui nai, norokni photo rok thewi tei photo rok rwui, document rok rwui nai norok, bahai khe rohornai norok, direct phano thangwi rimani o, Udaipur court o thangwi rimano, hai khe norok jara hachal longni hwnkha hwnkhe norok post twi rohoi mano, by post tai hand. Norok wngkha yak, norok direct bo thangwi ri manai, norok eba khe post office twi bo norok register khlai ri rohoi manai friends song. Obo hwnkhe norok o 10 tarik, December ni 10 tarik ni bisingo norok ma sogwi nangnai kintu. Khwna 1 tarik ni simi borok receive khlainai, norok direct ri hwnkhe khwna 1 tarik ni simi norok ri mannai. Tarpore jodi nini post twi rohorkha hwnkha hwnkhe nwng 10 tarik December ni bisingo sogwi nangnai o jaga o hwnkhe se receive wngnai ba accept wngnai. Hwnkhe norok rohornani hwnkha hwnkhe norok fees ni bagwi IPO ma tannai. Hwnkhe norokno obo interview rok hwnkhe ulo borok date sakhlai rwjaknai hinwi sao. Hwnkhe nai naidi yang kaham khe norok bai ang nongno teibo sanai. Norok o jaga kaisa form mannai, o jaga o no ang nokni link rwnai. O jaga tongnai, o jaga norokni photo kaisa thedi. Hwnkhe norok oro application, Group D, tarpore advertisement nong je thai samani date, omorok rwui norok oro swidi. Tarpore bumung rok, post ni bumung o jaga o Group D, father name, mother name, tarpore nini mung, nini address, date of birth, nationality, caste, hwnkhe ST, SC, nini qualification bwswk, oro swidi je nini tongmani technical qualification kwrwi hwnkhe kunu swina nangya, working experience kwrwi kunu swina nangya. Tarpore other relevant information nini tei onyo kunu tongkha hwnkhe experience tongkhe nwng ri mano. Hwnkhe oro employment exchange ba registration norok oro National Career Service o nokni employment card khlaijak nangnai, o jaga registration number rwdi, contact number, tarpore IPO number tai date. Je norokno IPO number oro date je samani obo hwnkhe norok je post office o thangwi je norokni fees ni bagwi je IPO tanmani, a IPO ni number tongo, tai bo dino tankha a date tongo, o jaga o swi rwdi. Hwnkhe jodi tei kuno tongkha hwnkhe norok o jaga o rwi mano. Jodi nwng jekunu jaga o chakri khlai tongo ba service khlai tongo hwnkhe norok o jaga o a service ni information rwnai. Kwrwi khe kuno khaina nangya, blank tondi. Arpor place Udaipur rwdi. Arpor date rwdi nwng bo dino roho. Arpor nini signature rwui nai. Jemon nongni document xerox rok subui tai nongni IPO no saka o rwui. Romdi friends, norok bahai khe rohornai hinkhe photo to oro kaisa thenai, tei bad baki photo tinta norok o form ni saka o khe kagoj o khe suwi khe o jaga stapler khe ri ridi. Hinkhe o jaga o IPO bo ri ridi. Hinkhe chini oro norok interview ni bagwi o jaga kaisa borok syllabus ri rwkha. Puila written exam 75 mark ni, 2 ghonta exam cholinai. Letter writing, norok letter writing ma swinai, letter ma swinai friends song, Bengali letter ma swinai, oro 25 mark ni omo hinkhe. Hinkhe arpore handwriting norokni Bengali tei English handwriting norokno handwriting bo test khainai. Arpore general knowledge tei current affair bo 25 ni o jaga o. O jaga details sajak tongo. Arpore nwng written o pass wngkha khe norokno viva voce norokno o jaga o personal interview najaknai o jaga o. Arpore interview mana pore norokno selection khlainai, job rwjaknai friends song. O jaga o mota moti onek no mano, agi rogo bo namo nugo. Kwbangma no tabuk bo khaijak tongo. Hinkhe omo wngkha friends song kaisa court ni, hinkhe omo central job se kwlaio. Beton rok ulo regular wngkha hinkhe to kaham wngnai, jara first o regular manai hinkhe bo to bike gwnang wngnai. Hinkhe friends song, onek din ni pore nongni bagwi kaisa o job information chini Tripura o. Hinkhe jara rwna muchungnai rwdi. Hinkhe aswkno tei jotono haino hai hambai.